Hais txog lub teb chaws Indonesia no, nej twb tuaj txog tom Tshav Nyoog mas tuaj visa xwb na, tsis nyuaj li. Visa ib tug no yog 30 dollar xwb ces lawv pub koj nyob tau 30 hnub lawm. Ho hais txog ntawm huab cua no ces huab cua nws muaj ob lub caij xwb, lub 11 hlis, 12 hlis, ob hlis, peb hlis no yog lub caij los los nag tag zog na, los nag tas hnub li. Ces koj tuaj ncaj rau lub caij no ces muaj ntsis los nag, tab sis yog koj muaj hmoo li kuv thiab ces koj yeej pom tau hais tias yeej koj mus ces nag tu lawm no ces nws sov tsis heev, tab sis qhov sov nyob 80 tawm zaj ntawd na. Ho lub caij ntuj so no ces yog lub rau hli, xya hli, yim hli, cuaj hli, 10 hli ntawd ces tsis los nag, tab sis mas sov sov 100 tawm degree xwb na, hais txog huab cua na. Es nej xaiv seb nej yuav tuaj tau lub caij twg, nej nyiam lub caij twg, hais li ntawd rau nej na. Teb chaws no lawv txoj kev ntseeg ces yog lawv ntseeg nim no Hindu yog cov coob, ces Muslim yog cov tsawg. Lawv ntseeg yav thaum ub dab tsog hlob hlob tag zog ces lawv thiaj ua cov rooj vag na, es nej thiaj pom cov rooj vag mas ntau ntau tag zog. Ces cov rooj vag thiaj ntau ntau yog vim yog hais tias nim no lawv tsis hais qhov twg li, tsis hais nim no nom tswv tej chaw hauj lwm, tej hotel, tej vaj tej tsev, dab tsi los sawv daws yeej nim no ua lub rooj vag ntawd. Lawv ua lub rooj vag ntawd yog thaiv dab, thaiv qhov phem, thaiv qhov tsis zoo los rau lawv lub neej. Tseem hotel, tseem vaj tse, tej nom tej tswv li los lawv yeej muaj lub rooj vag thiab lawv ua teev tiam rau. Ces nej thiaj li pom hais tias wb mus txog qhov twg los wb thaij cov uas duab ntawd ntau ntau tag zog, mas yog zoo li ntawd lawv kev ntseeg. Ces lawv ntseeg, lawv hais tias lawv ntseeg huab cua, lawv ntseeg dej, lawv ntseeg hluav taws, lawv ntseeg roob ntseeg hav, lawv qhia lawv txoj kev cai ntseeg, yog lawv ntseeg zoo li ntawd. Lub hotel los yeej muaj lub rooj vag no li na. Hais txog ntawm hotel ces muaj lub pheej pheej yig, muaj lub 10 dos mus ti nkaus rau lub siab siab nyob ntawm nej pw, yooj yim kawg nkaus li, yeej muaj lub kim lub pheej yig hais txog hotel na. Pw ces koj yuav pw tsev zej tsev tsua los tau, koj pw tsev resort li no los tau, pw thej los tau. Noj mov tso mam thaij, tus twg noj mov tso mam thaij. Qab, qab ples ples no yog. Los noj mov saum ib lub roob nyob rau lub roob no, lawv ib lub lab noj mov thiab muaj ib lub zos nyob puag tim thiab. Teb chaws no tsis muaj chaw ua noj ua haus li na, ces pej xeem kuj nyob tau tham mab das nkaus xwb, tsis muaj nyiaj li. Lawv yeej muaj ntau ntau hom kawg tab sis mas noj qab tib yam nkaus na. Muaj nqaij kib, ntses kib ces curry, ces tej no xwb qab tib yam nkaus, noj lub lab kim pheej yig los tib yam nkaus. Noj fawm ntsia xeem xais no na, nyob puag nram Yaj Txwv. Noj fawm ntsia xeem xais nyob rau tim hnub poob, nyob tom Yaj Txwv no na. Noj mov, noj ntses, koj tais. Tuav li ko cas tsis tuav thiab. Tiag tiag, neeg coob tiag tiag, kub tiag tiag, zoo nkauj tiag tiag. Coob los coob, coob los coob, kub los kub. Nyob ntawm nyiam, haib kawg nkaus li tab sis sab kawg nkaus li. Muaj siab tiag tiag thiaj txog. Saib cov txuj cov ci os, tej teb chaws zoo nkauj kawg. Neeg mas sib txiv, thaij duab ces npaum nkaus nej pom xwb, sib txiv li no nkaus xwb. Tej qhov chaw zoo no na, sib txiv nkaus xwb. Red. Blue. Blue. Waiting. Take picture. Take picture here first. Phab thaib, mi la, ti u, nkas xas, haib tiag tiag thiab yom. Tso koj lub kaus, haib kawg li, haib kawg. Wb tuaj txog qhov chaw phab thaib, Padova. Ok. No xwb yuav pib tsheb tuaj thiab yom, yog no. Tsheb ua si. Tuaj saib ne. Tsis tau. Xuas nqeeb vov xwb na, tab sis vov tau zoo zoo nkauj tag zog li os. Ces lawv vov nqeeb xwb lawv mus txawj vov tag npaum li, vov tau zoo nkauj tag npaum li teb chaws pom teb chaws Kaus Lim, teb chaws Nyij Pooj, lawv thiaj txawj vov. Lawv cov tsev zoo zoo nkauj txawv txawv, lawv vov tau zoo zoo nkauj kawg na. Tej zaum neeg Nyij Pooj, neeg Kaus Lim tej cov teb chaws no, lawv tej li txawj vov cov tsev zoo li no xwb. Nyob zoo na, hnub no yog hnub 22 lawm na, lub ib hlis ntuj 2025, wb tuaj txog teb chaws Npas Lis, yog teb chaws Indonesia. Lawv nyob ib lub koog pov txwv zoo zoo nkauj thiab, tab sis mas neeg coob coob tag zog. Wb tuaj txog lawv cov temple no zoo nkauj tsis yog dog dig li na, zoo nkauj tiag tiag li na cov kwv tij na. Zoo npaum cas no zoo tiag tiag, zoo li cas hais. Zoo npaum li tsis tau pom dua no, tsis tau pom dua es tuaj pom ces surprise. Zoo tiag tiag. Zoo npaum li tsis tau pom dua cas pheej ntsia luaj lawm. Zoo nkauj kawg. Qhov no yog ib lub temple uas zoo nkauj tag zog tab sis zoo li lawv tsis pub cov neeg tham mab das mus rau saud, lawv kom cov neeg tuaj ncig teb chaws nyob hauv no xwb. Tso koj ko. Kaj tias tsis. Nyob lawv lub teb chaws lawv kuj nyob li no na, nyob ua zej ua zos, nyob ua liaj ua teb, ua liaj ua teb ib yam nkaus li sawv daws thiab na. Es thaij rau nej saib hais tias lawv qhov no nyob puag pem roob thiab, lawv ua liaj ua teb thiab. Teb chaws Indonesia, lawv ua noj ua haus ib yam nkaus na, cov hauv tab tom cog liaj thiab na. Nyob rooj teb twg los yeej ua noj ua haus tag zog li na, nyias khwv rau nyias lub plab xwb. Zoo nkauj kawg, nej saib seb, lawv teb chaws los tsis txawv Nplog teb, Thaib teb, Nyab Laj teb li thiab na. Nyias mam tuaj xyuas nyias thiaj paub nyias. Village, lawv cov zos nyob rau pem roob na.